ffordd mae'r cyhoedd yn gwybod bod ni'n darparu gwasanaethau yn y Gymraeg ydy drwy'r ffaith bod staff yn gwisgo lanyard fel hyn neu yn bathodyn, neu welwch chi arwyddion tebyg i'r un ymer o gwmpas yr adeilad sy'n dangos bod y staff yn medru Gymraeg a bod nhw'n hapus i wneud hynny. Felly bob dydd yma yn y Llyfrgell, dwi'n defnyddio'r iaith Gymraeg i siarad â chydweithwyr a'r cyhoedd. Dwi'n rhoi cyngor i'r cyhoedd bob dydd yn ystod darllen, neu dros y ffôn, neu drwy ateb ymweliadau. I ni'n cael cyfarfodydd gyda fy cydweithwyr hefyd ac yn defnyddio'r iaith Gymraeg yn y cyfarfodydd. Da ni bob dydd yn annog dysgwyr sy'n dod yma i'r Llyfrgell i defnyddio'r iaith Gymraeg ac peidio a phoeni os maen nhw'n gwneud unrhyw fath o gamgymeriadau achos bod staff yma yn y Llyfrgell mor hapus i siarad yr iaith ac yn annog pobl i wneud hynny tra bod nhw'n cael y profiad o ymweld â Llyfrgell. Mae gen i hawl.